Balada o Belegiji. Mnogo je predmeta i alatki koje su važne i bitne u vremenu kosidbi. Svakako da među njih spada i Belegija, kojoj je posvećena ova balada. Tamo gdje zelene livade dočekuju kosce, gdje djevojke pune čežnje očekuju prosce, tamo gdje se trave od tereta lome, a užeglo julsko sunce ka zapadu tone, tamo gdje se niz momačka lica vreli znoj lije, svjetlucaju u gorštaka britke sive Belegije. Kako kosom zamahuju i otkose svježe slažu, u vodjeru momačkome migolji se kao zmija živopisna Belegija. Miralem sa Mećkom, Bracom, Senčijem i Bahom, Suljom, čuvene su varcar kose otkivali i s Hamdijom. Mnogo puta opjevana, ko alatka otračana, sa koscima i britkim kosama dočekivana i ispraćana. Ekrem, Ensad, Kemo, Eso, kod Osmana Pivopije, u Varcar gradu brusili su krišom svoje Belegije. O Hamiću, Salki, Zeki, u Jeleču svak se sjeća, da su svoje Belegije znali tupit čak do Beča. Bacali ih kako koji, iz ognjišta vadili ih, u vodjeru hladili ih, za plastima skrivali ih, da su vječnije i od njih sami.